Yaramba mutamba. Bueno. Okay. Abapatinambe phunzira tikhoza tiyambeta yamba ndi liula pemphero then tikhoza kupitiriza. Yeah. Titseke maso tipemphere. Oyera ndinu Mulungu Atate amene muli kumwamba ziko mu chifukwa cha nthawi nonso yakummawa imene mutipatsa mu tsiku ili la Sabata limene tikuonanso ndi kuunikira mmawu anu chimene mukufuna kutipatsa ndi kutilankhula mu tsiku la lero. Mulole mzimu wanu kutidzaze ife tonse maka ndi chidziwitso komanso kumvetsetsa ndi kutiphunzitsa kwakuya inde pamene tili kugawana mawu a Mulungu, mawu a inu Atate. Zikomo chifukwa cha kupezeka kwanu ife tili nacho chikhulupiriro kuti muyamba nafe komanso mutsiriza nafe. Chifukwa cha chimenechi kwa inuyo kukakhala ulemu ndi matamando lero ndi kunthawi zosatha mwa Khristu Yesu Ambuye wathu. Amen. Phunziro lathu mutu wa lero mu phunziro limene tikufuna tione apa ndiona kuti chisomo ndi nzeru ya Mulungu. So mu phunziro limene lili tikhale tikuona magano kuunguzanso kuyambira kugwa kwa munthu mpaka na pamene chilichonse chikubwezeretsedwa. Kwakukuluso tikafikira kuonano kuti kodino munthu olungama chimachitikira ndi chani, ayenda bwanji pa moyo wake wauzimu pamene Mulungu akuyika nzeru imeneyi kuna kuti kuchokera kuchiyambi mpaka na kumapeto. Kuti ino ife anthu amene tidakhudzidwa ndi vuto la uchimo tikafika ne kuti taphunzira osangoti kungopulumutsidwa kokha koma kuphunzira nzeru ya Mulungu komanso kuzindikira chisomo cha Mulungu. Kotero tikhazika kwambiri m'buku la Yesaya. Phunziro la lero tizichitira mwachangube. Tikhazika ku buku la Yesaya. Nzeru imeneyi ya Mulungu tionera kwambiri ku buku limeneli Yesaya 1 verse yake ya 2 pamene akuna kuti imvani miyamba inu, cherani makutu, chera khutu iwe dziko lapansi, chifukwa Yehova wanena, ndakulitsa ndipo ndalera ana, ndipo iwo anandipandukira ine. Ng'ombe idziwa mwini wace ndi bulu adziwa pomtsekereza, koma Israeli sadziwa, anthu anga sazindikira. So chiyambirira monga tunena kuti apa pati kuyamba kuona kugwa kwa munthu komano kuti kuyang'ana mu ango ya munthu tsopano sitikuyang'ana mu ango ya amene adangwetsa koma tikuyang'ana mu ango ya munthu. So munthu akuna kuti Mulungu akuyankhula ndi dziko lapansi kuna kuti atatha kulera, atatha kukulitsa ana ace pamapeto pace akuti amutani amupandukira. Nde akuyerekeza kuna kuti ingakhaletu chiweto chimadziwa amene akuchilera, chiweto chimadziwa amene akuchisamalira, komano akuti anthu a Mulungu sadziwa komanso akuti koma Israeli anthu anga sazindikira. Apa pa chachikulu kuyang'ana kwathu ndikunena kuti tikuona mmeneno munthu wachokera pamaso pa Mulungu chifukwa cha malongosoledwe a mitundumitundu. Tiziti ndi mlaliki adafotokoza ndithu zimenezo kuti Mulungu adalenga anthu ongoka koma chifukwa cha malongosoledwe a mitundumitundu zapezeka kuna kuti adapatuka pamaso pa Mulungu. Chomwechonso Yesaya akuonetsedwa masomphenya za ndondomeko kapena kuti chiyambire mpaka na mapeto a zinthu a dziko lapansi. So akumutenganso Israeli kuti no amuyerekezere monga anthu kapena gulu la Mulungu
So koma poyankhula ku Yesaya akuyamba ndi dziko lonse lapansi, komano focus ya Mulungu tikaona kuti ikafika kwambiri pa anthu amene ndi ayeyo. Chifukwa chani tikutero? Tipezona kuti Mulungu pa plan ya chipulumutso sangakhale kwambiri kungoyang'anira pa mmene dziko likuchitira. Akamang'ana dziko mmene likuchitira ndi malingana ndi kuyang'ananso mpingo wake mmene ukuchitira. Tikamamona Israeli kalelo timatha kuona kuna kuti Mulungu adamulonjeza kuna kuti ndi osankhika wa Mulungu ndipo adzakhala Mulungu wawo ngati iwo asunge zimene Mulungu atani wapatsa, kumuonetsa kuti Israeli adali opatulika. Deno pamapeto pake tipezona kuti akuna kuti ngakhale zili choncho koma Israeli amapandukira Mulungu, samamuzindikira. Komano Mulungu akuzindikira monga kholo kuna kuti amene zafikiramo ndiyenera kuti anthu andi aongolere. Chifukwa tikamawerenga pa verse 5 akuna kuti tikuona nokuzunzika kwa munthu chifukwa chakusakhulupirira kapena kuti chakusakhazikika pamaso pa Mulungu. Ndi pamene akuti verse 5 ya Yesaya imweyo, Yesaya 1, nanga bwanji mukali chimenyedwere kuti inu muli kupandukirabe kundipandukirabe, mutu wonse uli kudwala ndi mtima wonse walefuka. Kuchokera pansi paphazi kufikira kumutu mmenemo mulibe changwiro, koma mabala ndi mikwingwirima ndi zilonda sizinapole. Nde tikumuva mneneri Yesaya pamene akuti zona kuti ngakhale Israeli akupandukira Mulungu komatu iye adakali ndi vuto. Mwachidule zili ngati kuna kuti kholo likulera mwana, nde mwana uja sakutha kuzindikira chimene kholo lija udindo wa kholo. Nde chimene chimachitika nchona kuti adzive kholo lija lizifotokoza zinthu kuna kuti ichi ayi chitatere ichi ayi ichi ayi. Akakhala kuti munthu akuzidwayo sakutha kumvetsetsa chifukwa chani kholo likundiuza kuti ndisatere. Mupezeka kuna kuti chilichonse chimangothera kuna kuti chimangonedwa ngati kuti chokambidwa cha kholo chija ndi chopanda chani nzeru. Ndeno koma kholo pokhala kholo limatha kuzindikira kuna kuti ngakhale nzeru yange kupeputsidwa koma mwana sakuona chimene chikubwera kuti kutsogolo. Nde chifukwa cha chimenecho Mulungu monga kholo kudali kuonetsera ngati dziko lapansi kuna kuti lilowe mu vuto limene lalowa kale. Munthu atatha kupandukira Mulungu akulowa mu vuto, ndipo vuto lija lipange experience aone kuti umoyo opanda Mulungu ndi umoyo otani. So akumukumbutsabe kuna kuti munthu sakukhala nawo mtima ofuna kubwera kwa Mulungu, chifukwa mungatakha tikuona malessons ochuluka kuna kuti chidavuta apa chidasowa ndi mzimu wa Mulungu mwa munthu. So chifukwa kuti mzimu wa Mulungu mwa munthu asowa, payikhaso kuti azipangire chisankho kuna kuti abwere mbanja ya Mulungu zila zinthu zovuta. Oti munthu wakhala kudutsa ma experience osiyanasiyana, kufuna chabwino nkufuna, komano sangakwanitse kuti abwerere mwa iye yekha. So Mulungu kuli ngati kumudandauliraso tsopano munthu kuna kuti taona ngakhale wopanduka pamaso pa ine wachoka pamaso pa ine koma udakali chimenyedwere koma kupandukirabe. Taona uli kudwala, mtima wonse wako walefuka kuchokera pansi paphazi lako kufikira kumutu mmenemo mulibe changwiro. So pamene akuna kuti akudwala munthuyu ali ndi mabala, sakutanthauza zinthu za mabala akuthupi koma kupita kuyang'ana za vuto limene ali nalo, chimo limene ali nalo. Chifukwa mwa iye mukutuluka mitundu akuna kuti kuyambira kuphazi mpaka na kumutu. Mwachidule
iyeyo munthu mzimu wake ndi woyipa ndithu sungakhozenso kuonesera kanthu kabwino. Ndakuna kuti taona zilonda zako sizinapole, uchimo wako udakali mmene ulilimo ndipo kukuzunza chifukwa tikaona akamakamba za bala ndi chinthu chopweteka. So tipeza kuti tchimo ngati limidwa ndi chinthu chimenecho. Timva Khristu anena kuti Yesu akuita tchimo ali kapolo wa tchimo. So nza kuti tchimo limakupatsa ukapolo. So ngati likupatsa ukapolo ndiye kuti iweyo uli pa chivuto. Zili ngati kuti uli pa ululu umene ukuli ululu wa bala losapona, kapena kuti tchimo limene lidakali silidachiritsidwe chifukwa china kuti sukudziwanso njira pamene pake ukungopirapira. So Mulungu akudandaula kuti taona ngakhale lopandukirabe ukungopitirira chipire. So pamene akupitirira chipire ndiye kuti tidziona kuti machimwidwe a Adamu kenako kubwera machimwidwe ana ake kubwera mmene tundupere. Tiona kuti tchimo lija likukula, Adamu zidakhala ngati zopepuka, Kaini ndi Abele zidamba kuoneka zopatsa mantha, kufika nthawi ya Nowa ndiye zidafika pawesi. Choncho ndakuna kuti udakali chipire ngakhale uli wopandukira choncho. So zinoli ukusokerabe chinthu china chake. Ndakupitiza kuti komatu bala ako zilonda zako zinapole ngakhale kumangidwa ngakhale kupakidwa mafuta. So kuti bala la munthu amene akutchedwa opandukira Mulungu kapena bala la mtundu wa anthu chimene likusokera limangidwe komanso lipakidwe mafuta. Tikupita mufanizo la Samariya wachifundo pamene tikuonanso Khristu akufotokoza bwino lomwe pa nkhani imeneyi kuna kuti kodi munthu akunenedwa ndi mneneri Yesaya Khristu akudzadzitsa motani. Tikamapita ku Mateyu chapter chake cha pange search. I think ava ndinayiwala kupanga koti buku lake kuti ndi buku lake. So imakamboriya ukamba za Samariya wachifundo. Inenda kupira text ababa. Okay. Yes. Trust, can you utagwiza upanda ma headphone amazaduka duka? Can you use without my headset? Okay. Nzapo no bwino. Ya ungo use phone. Hello? Okay. Yes. Ya mimi mwende uveka. Akuveke? No, it's very clear. Yeah, kwambiri iso. Okay. And it's Luke 10 verse 33. Yeah. Luke 10 verse 33. Okay. Then ndingo embelada baba then for text yose lipo koma no ndakumbukira moja telefoni ma ika text na usiku. Luke 10 verse 33. Yeah. Okay, Luke verse 33. Okay, fanizo lubezeka buku lokalo ilili ukacheka ma version na mulibemu. Okay, ndio kuti okay ndio mwe ndio Luke 10 verse 33 kwa matambira 25 ababa. Luke 10 yeah. Tambira 25 pamene no adango kama Bible 1992 oro amene tuka bepa mbwepa kepa adalemba ndithu kuti fanizo la Samariya wachifundo. Koma notambira pa 25 penipo chifukwa china kuti tikuti tikutsika ndi nkhani na kuti munthu wapandukira Mulungu nde pano paja kuti ali ndi mabala afunika amangidwe, koma munthu uja akuoneka kuti be zaichi sakuzindikira kapena pamene akuzindikira sakutha kuona kuti kodi ndikhoza kutuluka mo bwanji mu mvuto langale. Ndakuna kuti pa verse 25 ndipo taonani
wachilamulo wina anayimirira anamuyesa iye nanena, mphunzitsi, ndidzalowa mmoyo wosatha ndi kuchita chiyani? Ndipo anati kwa iye, m'chilamulo mulembedwa chiyani? Uwerenga bwanji? Ndipo iye anayankha nati, uzikonda Ambuye Mulungu wako ndi mtima wako wonse, ndi moyo wako wonse, ndi mphamvu yako yonse, ndi nzeru yako yonse, ndi mnansi wako monga iwe mwini. Ndipo anati kwa iye, wayankha bwino, chita ichi, ndipo udzakhala ndi moyo. Verse 29. Koma iye pofuna kudziyesa yekha olungama, anati kwa Yesu, ndipo mnansi wanga ndi ndani? Ndipo Yesu anamulanda mawu nati, munthu wina anatsikira kuchokera ku Yerusalemu kunka ku Yeriko, ndipo anagwa m'manja a chifwamba amene anamvula zovala, namkwapula, nachoka atamsiya wofuna kufa. Ndipo kudangotero kuti wansembe wina anatsika njirayo, ndipo pakumuona iye anapita mbali ina. Momwemonso Mlevi pofika pamenepo ndi kumuona anapita mbali ina. Timireka pomwepo. So apa tikuwuza kuna kuti nkhani kuyambira pamene Khristu akugawa chiphunzitso. Ndali kuphunzitsa ndi pamene akuti wachilamulo wina anamuyesa kufuna kudziwa za kuti akhoza kulowa bwanji mu moyo wosatha. Nde Khristu popeza amazindikira kale chimene munthu akuganiza, kapena kuti amakhala mpanga study munthu mmene akuganizira. So amamuyankha malingana ndi mmene akuganiziramo. Ne uyu wanu tikumva kuti wachilamulo anamuyesa. So tikuna kuti yeso limene lobwera apapa ndilofuna kukhudza za lamulo lomweli. So Khristu akumuyankha kuna kuti iweyo muchilamulo umawerenga kuti bwanji, umamvetsetsa bwanji. So munthu uja akufotokoza za mmene amamvetsetsera, kapena kuti akufotokoza chimene chili mumtima mwake, chimene chifukwa ngati akuna kuti amamuyesa Khristu, khani ake nalionera kuti amubve kuti Khristu ankhula zosemphana ndi malamulo aja. Nde Khristu akumponyera funso lomwe kwa iye kuti adziyankhe yekha. So akuyankha nakuti ndzikonda Ambuye Mulungu wanga ndi nzeru zanga zonse, mtima wanga wonse, komanso mnansi wanga. So pamene Khristu akuti wayankha bwino akuti chita ichi ndipo udzakhala ndi moyo. Tikhoza kuona kuti ngakhala namuyankha choncho sikuti kunali kumuyankha chilungamo chonse, kapena kuti ndondomeko yeniyeni yakuti munthu akhale nawo moyo wosatha. Koma ndifuna kuti amadziwa kuna kuti pali chimene akufuna apite munthuyu. So zinali ngati kuti akumpanga direct kuti akafike kutiko kumene maganizo a munthu anali. Chifukwa chimene tunena izi nchona kuti one, munthu ngati akuti ndi wachilamulo nde kuti iye amaona kuti mbali yonse chilamulo akuchita bwino. Mwachidule ndi munthu wabwinobwino, palibe vuto lina lililonse kwa iye. So Khristu pakuzindikira ichi amafuna amphunzitse kwenikweni kuti njira yeniyeni nditiyo, nanga vuto lenileni ndilitiro la anthu. So pakuzindikira ichi anadziwa kuna kuti munthuyu apitirizabe kudzitamandira. So zidachitikadi kuna kuti anapezeka kuna kuti akuti pakufuna kudziyesera olungama, akufunsa kuti no mnansi wanga ndi ndani. Mwachidule amafuna kuyika kuna kapena kuyika maganizo na kuti ndi kuti amene akusunga zinthu zimene Khristu akuna kuti nkasunga ndikhala ndi moyozi, amene yuyu ndi amene aliwenera kulandira chipulumutso. So amafunsa izi pachifukwa chona kuti Khristu amakumbana ndi munthu wa mtundu wina uliwonse mutumiki wake, amakumana ndi mahule, amatha kualandira, ndipo amatha kuafotokozera za ufumu wa Mulungu. Endi ngati panabwera hule pamaso pake samachoka chimodzimodzi, amachoka atasinthika umoyo wace. Makumana ndi achina zakeyo amene anali amisonkho, amene amachita chinyengo ndi kumabera anthu. Koma pamapeto pokumana pawo
china chake mu moyo wawo chimasintha. So zinali ngati kuti uyu wachilamulo akufunabe amuyese munjira kuti amukankhirebe maganizo omanena kuti chimeneyo chili chofunikira anthu onsewo kaya mwakumana ndi otani asinthadi malingana ndi kuti mwakhululukira machimo awo, koma ayenera apange chani? Ndikupezaona kuti khani akenera kuti akufuna agwetserebe kuna kuti koma kuti akhale alowe mu moyo osatha, asunge chilamulo. Nde Khristu point yake amafuna ifike kumeneko kondithu, nde zidabe zoti munthu uja akudzitamandira kuna kuti ndeno amene alofanana nani, amene ali neba waeneyo ndi ndani, amene ndikhoza omuyandikira, amene ndikhoza kumagawana naye nzeru, amene ndikhoza kumacheza naye monga neba ndi ndani. So Khristu akuti akumulanda mawu mwachangu, koma ndikuwapatsa fanizo limenenso ndiyesa kuti adazindikira kuna kuti ukamba za ifeyo, koma mwina sadakhozenso kulimvetsetsa chifukwa pamene pake sadawapatse tanthauzo lokwani kapena kuti tanthauzo lenileni kuna kuti akhoza kuzindikira chimene Khristu amayankhula. Koma zili bwino kuna kuti pouzanso kuphunzira nana kuti zili bwino kwa inu kuna kuti kwapatsidwa kwa inu kuti muzindikire zinthu zisisi za mufumu. Chifukwa chani? Mulungu ndi amene wachita kusankha gululi, kapena tinene kuti Mulungu ndi amene wachita kulikoka gululi malingana atayeza mitima yawo. So inu ndi ine pamene tikukhalanso anthu okhulupirira, ndi Mulungu amene adakoka kuna kuti tikhale pa position imene tili, chifukwa Khristu ndimujankamuza Petro kuna kuti akufunsa kuti ndangapulumuke ndi ndani, akuna kuti chinthu ichi sichitheka ndi ndani, ndi munthu, koma ndi Mulungu yekha. So Mulungu wakoka gulu ilili kuna kuti at least likamba kumvetsetsa ilili lidzapange share chinthuchi ku dziko lonse lapansi, kuna kuti anthunso ena akazindikire nzeru ndi chisomo chimene chikuchokera kwa Mulungu. Pakuzindikira kuna kuti munthu payekha wagweredwa vuto ndipo akukanika ndithu kuti akhoza kufika ku dera labwino imene ndi kwa Khristu Yesu. So akuna kuti munthu wina anatsika kuchokera ku Yerusalemu. So mu fanizo ilili ndi kuti wedi iliyonse imene Khristu akunena umumwili ndi phindu ndiyofunikira. Munthu akuchokera ku Yerusalemu akunka ku Yeriko. Yerusalemu ndi kuti? Yerusalemu ndi kumene kumapezeka Mulungu, kumene Khristu Atate komanso gulu lonse limene ndi lodzazidwa ndi Mzimu wa Mulungu likupezeka Yerusalemu. Ndi akuna kuti chifukwa tikaona wakuthupi akuna kuti ndi kumene dzina la Mulungu limataniko limapezeka. So munthuyu akuchokera ku dera labwino akupita ku Yeriko. Tikamona dera la Yeriko ndi komwe kuja kumene ana Israeli adamatcha kuzungulira Yeriko ka 7 kufikirana kuti Yeriko uja adagwa. Pachifukwa chimene amangwetsa Yeriko ndikhanena kuti kunali mafano, amapembedza mafano, komanso kunali machitidwe onyasa a mitundu yolekanalekana. So meaning kuna kuti zili ngati kuti munthu akumuwuza kuna kuti wachoka pamaso pa Mulungu akulowera kuza iye mwini. Chifukwa tikamaona za mafano, munthu akulambira fano, it's like kuna kuti munthuyo sakufuna kukhala mu control ya Mulungu. So munthu akupita kuchoka kwa Mulungu akupita ku nzeru ya iye mwini, tsopano ku chimene mtima akakulakalaka chimene wasankha, kuchoka kulamulidwa ndi Mulungu. So akuna kuti komano ali pa njira anagwa m'manja achifwamba amene anamvula zovala. So tikuona kuti munthu akuchoka ku dera la Mulungu, kapena kuti akuchoka mu ulamuliro wa Mulungu akupita mu ulamuliro wa iye mwini. So pametu pake wakumana ndi achifwamba amene akumuvula zovala. Satana amati ndi wakuba kupha ndi kuononga. So amene munthu ajuka mu presence ya Mulungu, mu ulemero wa Mulungu, ndiye kuti afuna asafune akukhala mu channel ya Satana njilekezi. Chivumbulutso 19:8 akuna kuti ndipo anampatsa iye avale bafuta onyezimira uti mbu, pakuti bafuta ndiye zolungama zoyera mtima. So
pamene munthu akuvulidwa zovala akuvulidwa chiyero cha Mulungu. So munthu avulidwa chiyero cha Mulungu, chotsalira ndi chani? Akuna kuti akukwapulidwa ndipo akumusiya ali ofuna kufa. Tikamaona even nkhani ya Adamu ndi Hava mu Edeni, takhala tikuwunikira kwambiri nkhani ngati imeneyi. Tikupeza kuna kuti pamapeto pa kuzindikira kulakwa kwa munthu, adazindikira kuna kuti chomutsalira iye ndi imfa. Ngakhale sadayipange experience imfa ya physical, koma amazindikira kuna kuti umoyo wake china chake chasinthiratu ndipo salinso mumtendero onga umene amaupeza ali mu chiyanjano ndi Mulungu. Amapanga experience imfa koma ku uzimu wakusowa kupezeka kwa Mulungu. So tikupeza kuna kuti munthu uyu akuti vuto limene langwera lina kuti chiyeronso amuvulaso, ulemerero jaso amuvulaso. Monga Masalimo amafotokoza za mavalidwe kapena kuti ulemerero wa Mulungu umene avala. Akuti Mulungu amavala ulemerero, meaning na kuti aliyense amene ali pansi pa ulamuliro wa Mulungu amavekedwanso ulemerero chifukwa cha mzimu uja wa Mulungu uja, mzimu woyera. Koma zopezona kuti munthu uyu akuvulidwa chinthu chiticho chimene chocho. Ndiye kuti muone mufanizo akuti munthu uyu akunyamuka yekha, palibe amene wamtuma, akunyamuka yekha akutsikira kuchoka ku Yerusalemu akupita ku Yeriko. So ndi chiganizo cha iye mwini chimene chakampangitsa kuna kuti akumane ndi wachifwamba amene akumvula zovala mpaka nakufika pona kuti watsala pang'ono kufa. Komano akuti kutangotero zikupezeka kukubwera wansembe komanso kukutsikiranso mlevi pa njirayo. Nde tikamaona Deuteronomy 31:9 akuti ndipo Mose analembera chilamulo ichi nachipereka kwa ansembe ana Alevi akunyamula likasa la chipangano la Yehova ndi kwa akulu onse a Israeli. Meaning to say kuti amene akupita pa njira ya munthu tsopano ndi lamulo kapena kuti chilamulo chimene chikuperekezedwa ndi wansembe komanso Alevi. So tiona kuti wansembe ndi mlevi inali gulu limodzi mu pangano lakale chifukwa usembe udaperekedwa kwa Alevi. Ndiye akuna kuti amapointi ya Khristu apo sikuti amafuna angokamba za ansembe ndi Aleviyo, koma amafuna ayike kuna kuti tsopano chimene chitampulumutsa munthu ndi chani? Kwambirira kukudutsa chilamulo. So mutha kuona kuti funso litokhala kuti ngati ndi wansembe akhoza kukhala kuti akulowera kuti pa njirayi, sangakhala akulowera ku Yeriko. Wansembe malo ake amene amapezeka nthawi zonse ndi ku Yerusalemu. Zimene zikuoneka kuti munthu uyu akuyenera abwezeretsedwe ku Yerusalemu. Komano amene akukumana nawo pa njira tipeza kuna kuti sangakhoze kumbwezeretsa ku Yerusalemu. Pano pake akumpatukira kumanja kapena kulamazere, munthu akutsala osathandizidwa. So tiona kuna kuti nkhani yomweyi ndijati kuti ikuyambika ndi Yesaya kuna kuti ngakhale munthu akupandukirabe Mulungu koma akuti munthu ali ndi vuto, munthu uyu akumenyedwabe kapena akuzidwabe kapena kuti kuipa kwake kukupitirira wesi kusiyana kwa makamaka kuti koipa kusiyana ndi mmene analili mbuyo. De tikamaona tilipitiriza chani fanizoli pamene tathera kuna kuti wakumana ndi lamulo koma pano pake palibe thandizo lililonse limene akulandira. So tikamaona tipeza kuti Mulungu ayenera alowererepo ono tsopano chifukwa kuti munthu payekha sangakhoze kudzipulumutsa. Chimene munthu adalowa chakutayika pansi pa Mulungu so mzimu wa Mulungu, imenelo ndi vuto lalikulu limene inuyo ndineyo silingakhoze kuna kuti kungodzuka lero kuna kuti tisankha kuti lero tikhala na Mulungu. Zosatheka, zimafunikira Mulungu alowererepo. Tikamona verse 9 ya chapter cha 1 cha Yesaya emweyo tikuva kuna kuti pamene tikuona kuti Mulungu akulowererapo akuna kuti
akadapanda Yehova amakamu kutisira otsala ang'onong'ono ndithu ife tikanakhala ngati Sodomu ndi Gomora. Nde pamene tikupeza kulowera kwa Mulungu kukambika penepo nakuti machitidwe a mtundu wa anthu akupita koyipirabe. So apa akuyelekeza ndi Israeli kuna kuti mu Israeli Mulungu adakapanda kulowererapo akuti adakakhala ngati Sodomu ndi Gomora. So tikamangana za Sodomu ndi Gomora tikuona kuti akuna kuti monga Yuda 1 verse 9 verse 7 sorry umeona okay tipitilize akuna kuti monga akuti Sodomu ndi Gomora monga Sodomu ndi Gomora ndi midzi yakuyizungulira potsatana nayoyo idadzipereka kudama ndi kutsata zilakolako za chilendo ikidwe chitsanzo pakuchitidwa chilango cha moto osatha. Nakuna kuti akadapanda kutisira otsala ang'onoang'ono ndekuti remnants otsala ena ake gulu limene still lidakalibe Mulungu akulisunga kuna kuti lisatheretu gululi pachifuna kuti kufuna adzutsenso. So akamafuna kudzutsanso gulu sikuti amadzutsa loti lonse laferatu, pamakhala gulu limene limakhoza kupatsidwa mphamvu ndi Mulungu kudzozedwa kuna kuti likhozanso kupanga spread uthenga wa Mulungu otumidwa ndi Mulungu as ma messengers a Mulungu kapena tikhoza kuti aneneri. So neneri timapezana kuti amayenda ndi mzimu wa Mulungu, akutumidwa ndi mzimu wa Mulungu. So wotsala akuna kuti apezeka mwana wa Zioni kapena kuti mu Israeli amene Mulungu akuwasungira kuti at least akhozenso kudzutsa gululi lisaferetu kapena kuti vuto limene lagwera anthuli Mulungu akupeza njira yona kuti munthu akhozenso kubwerera ku banja lake. Ndeti ona kuti njira imene Mulungu akugwiritsa ntchito sinjira yongonera kuti basi lero tikuthetsa chimo chifukwa sizingatheke. Ndi zinthu zona kuti zifunikira munthu amene akupulumutsidwayo amvetsetse chimene chikuchitika, amvetsetse chifukwa chimene chikuchitikira zinthu zimenezozo. Chifuna kuti olokungomuza kuna kuti cheni nonsenu basi mukakhalanso ku Yerusalemu mukubwereranso mbanja la Mulungu zikakhala zinthu zovuta chifukwa vuto lija likakhala kuti silinasovedwe koma mapeto ake chikhoza kubwerezekanso chinthu chija. Chifuna kuti munthu sadamvetsetse chifukwa chimene akubwereranso mbanja la Mulungu kapena sakumvetsetsa chifukwa chimene akufunikira akhale pansi pa ulamuliro wa Mulungu. So ndi pamene Mulungu akusiya kayembeyo. Komano tikamona mu m'bado wathu uno akuna kuti Sodomu ndi Gomora amene akukambidwa pene papa ndi gulu limeneno kapena kuti ndi mtundu wa anthu machitachita awo a anthu oyipa kapena kuonetsera zoyipa zimene munthu akutani akudutsamo. Even mu ira ya ifeyo mu m'bado wa ifeyo umene tikudutsawo ukuyimidwa Sodomu ndi Gomora kumakhalidwe komanso ku machitidwe olekanalekana. Ingakhalenso mkatikati mwa Sodomu ndi Gomora timapezamo kuna kuti munali gulu lotsala ngati mmene akukambira za pa Yesaya 1 verse 9 yake kuna kuti ngakhale muli machitidwe otere mu Sodomu ndi Gomora koma mudapezekabe olungama mkatikatimo. So momwe chomwecho akuna kuti ndi chizindikiro cha mapeto a nthawi komanso akuti ikidwa chitsanzo pakuti chilango cha ikidwa chitsanzo pakuchitidwa chilango cha moto osatha. So iyi ndi final conclusion la kuti makhalidwe amene wasakupitirira pa mapeto a nthawi akutha. Komano pamene akutha pali chiyembekezo kwa munthu chifukwa apo sikuli ngati kungolonjeza za mathero a munthu koma nthawi yomwenso Mulungu akuperekano kulowererapo kuna kuti at least anthu amvetsetse mbali ina yake yakuna kuti atakhoza kumvetsetsa ndi kusankha kukhulupirira kukhala mbali ya Mulungu. So
atha kulandilako mwayi wakukhalanso ana a Mulungu. Tikamona ku fanizo lomwe lija tikamapitiza pa 33 tionano kulowerera kwa Mulungu pa munthu wovulazidwa pa njira ya pakati pa Yeriko komanso Yerusalemu. Akuna kuti koma Msamariya wina ali pa ulendo, koma Msamariya wina ali pa ulendo wace anadza pali iye. Tabweranso ku Luka 10 pamene tikuwerenga 33 verse 33. Ndakuti ndipo pakumuona anagwidwa chifundo nadza kwa iye namanga mabala ace nathirapo mafuta ndi vinyo ndipo anamuyika iye pa nyama yace yayekha nadza naye ku nyumba ya alonda, nyumba ya alendo osati alonda, nyumba ya alendo namsungira. Ndipo mmawa mwace anatulutsa malupiya atheka awiri nampatsa mwini nyumba ya alendo nati msungire iye ndipo chilichonse umpatsa koposa ine pobwera ndidzakubwezera iwe. 36 Uti wawa atatu uyesa iwe anakhala mnansi wa iye uja adagwa m'manja achifwamba ndipo anati iye wakumchitira chifundo. Ndipo Yesu anati kwa iye pita nuchite iwe momwemo. So tikulimvano fanizoli pamene likuthera. Ndauna kuti amene akumupezanu kachitatu ndi ndani? Ndi Msamariya wachifundo. So tikamava mbiri ya Msamariya sitingachiteso kukamba zambirimbiri. Msamariya anali munthu odedwa ndi Ayuda. Sanali munthu amene adakamwerengera kuna kuti ndi mwana wa Mulungu kapena kuti akhoza kulandirakonso chisomo kuchokera kwa Mulungu. Ayuda view yawo inali imeneyo. So Khristu akuyerekezera munthu odedwa ndi Ayuda omwewo. Komano Msamariya uyu akuchita mosiyana. Chifukwa chani? Akuna kuti wani akugwidwa ndi chifundo. So nyeyuso ali pa ulendo wace tsopano. Ndakuti ali pa ulendo wace akumpeza munthuyu. So tikuona kuti pamene pake chimene chili chosangalatsa kuna kuti choyambirira atampeza akuti akumanga mabala ace. Kenako akuthirapo mafuta ndi vinyo ndipo akumwika iye pa bulu wace pa nyama yake, kaya ndi bulu kaya ndi ngamira, koma akupita naye ku nyumba ya alendo nasunga kumeneko. So tikupeza kuna kuti timaona ku Yesaya 1 verse 6 kuna kuti kuchokera pansi pa phazi kufikira kumutu mmenemo mulibe changwiro, koma mabala ndi mikwingwirima ndi zilonda sinapoleyi ngakhale kumangidwa ngakhale kupakidwa mafuta. Nawo Mulungu kapena kuti Khristu akuonetsano kuna kuti vuto lija linalipoli, mabala aja analipowa akhala kwa nthawi yayitali, apa apatsidwa kapena kuti apezeka treatment yake. So treatment imene masowa ndi mafuta. Treatment imene masowa ndi kuti mabala atsukidwe komanso amangidwepo. Nde tiona kuna kuti Msamariya wachifundo si wina oposera Yesu mwini. Kapena Khristu pafanizo ilili amagamba za iye mwini kuna kuti ngati mukufuna kudziwa za neba wa inuyo muyang'anire Msamariya wachifundo kapena muyang'anire ine mwini. Chifukwa chani akudzika mu dzina la Samariya? Sakufuna alinganizenso ndi iye ndi chilamulo chija. Akufuna kuonetsa ndithu kuna kuti ndi zinthu ziwiri zimene nzosayenderana, sizingagwire ntchito mofanana. Chifukwa chimene kuti ntchito yake siyofanana, tiona kuna kuti lamulo tidapeza tikamawerenga labwinobwino. Chilichonse chimene chinayikidwa lamulo kuti chilangizo chake nchabwinobwino. Koma vuto ndife anthu. Amafotokoza choncho Paulo, anthu amene tiloyipa. Nde pakuipa kwathu sikuti kukusokera kuna kuti tikapangenso cheki ma points amene adayikidwa 10 aja
kapena mamololozo onse amene ali ku makamaka malamulo amene akukhuza makhalidwe amene akupezeka ku code covenant kakuti pena paliponse amene panakambidwa za malamulo. Nkhani yaikulu si imeneyoyoyi. Nkhani yaikulu ndiyona kuti munthu akhale ndi mzimu wa Mulungu, komanso Mulungu akuyang'anira ubwezi kapena kuti ubale amene Mulungu ali bwezi lakolo azikhala pafupi, chifukwa bwezi silikhala kutali. Bwezi limakhala chifupi. Ndifake Khristu akuna kuti akukamba za neba kapena kuti akamba za nasi amakhala pafupi. Izitika ndi miyambo pamene amanena kuti kuti nasi kapena kuti neba amaposa m'bale amene ali kutali. Meaning una kuti amene ali nawe chifupi sangafanane ndi munthu amene ali kutali. Chifukwa chani? Ali nawe chifupi akhoza kuzindikira utatu agwelera mu vuto, akhoza kukuthandiza, komanso kukuthangata pompo. Ndipo siyana ndi munthu amene ali kutali achita kufunikira ma transport kuti azakupeze. So nchifukwa miyambo adafotokoza zimenezo ndangwe wala vesi yake sinayikeso sinaganizire koma ndithu anakamba kuti nasi aposa m'bale amene ali kutali. Ndi apa pa Khristu akudzika iye mwini monga msamali wa chifundo kuna kuti ngati mukufuna kudziwa nasi wanu yang'anirani ine. Chifukwa munthu amene ali woyamba kukufikirani pa vuto lanu ndi Khristu ndiye nasi wanu. So aguledwa vuto uli pa njira ka uli kuti amene akhoza kuthandiza vuto lije ndi ndani? So tipeza kuti ndi Khristu Yesu amene akudzika as neighbor wa ifeyo. So akumuza wachilamulo uja kuna kuti si lamulo lakolo kapena kuti ntchito zakozo limene zikhoza kukhala neighbor wako kapena kuti okuthandiza mu nthawi imeneyo ukufuna kumangidwa mabalada wako kapena kuti ukufuna uchotsedwe mu uchimo wako. Amene akukuchotsa ndi Khristu, msamariya wako ndi Khristu kapena kuti okuchitira chifundo ndi Khristu. Chifukwa tikuna kuti mufanizo mukuonetsa kulowerera kwa Mulungu pa vuto limene langwera munthu. So vuto akuthana nalo motere. Bala lija akuti akulitirapo mafuta. Tona kuti tikamawerenga mu Bible lonse lipeza kuti mafuta sayimira china choposera mzimu wa Mulungu. Vinyo ndi chiphunzitso choona cha Mulungu. So Khristu akupereka zinthu zimene zizi kwa munthuyo. Ndiye kuti munthu sungayende mu moyo wako wauzimu opanda mzimu wa Mulungu. Komanso chidziwitso nchofunikira, chiphunzitso. Chifukwa chiphunzitso ndi chimene chimakuumba kuti chikhulupiriro chako chiyende mu position yoyenerera. So ngati chikhulupiriro chako chilicho makamaka chiphunzitso chikubwera jeka kapena kuti chonongeka, ndiye kuti zipanga affect umoyo wako wauzimu. Chifukwa at the end ukapezeka una kuti wamba kukhulupirira zosemphana ndi zimene zili zake za Khristu. Chitsazo chidachitikira Agalatiya amene adafunsa kuti wakulodzani ndi ndani? Anthu mudayamba kale mudalandira Yesu bwinobwino, Khristu bwinobwino, koma pamene pache tifuna kuti pabwera doctrine ina yakukubwezani ku ntchito zanu osatiso chisomo cha Khristu chicha. So ifuna kuti chisomo cha Khristu chicha mukuchipanga mix ndi lamulo lija, chilamulo chonse tingotero. So zidapezana kuti mwambaso kutaya Khristu uja. Chifukwa yani mukutaya? Mukumuchotsa iyeyo pamene anenera kukhalapo ndi kuyikapo chilamulo. Zomwezo zimene zikuonetsedwa mu fanizo kuna kuti si mlevi, si wansembe amene adakathandiza munthu ovutidwa ndi achifwambayo, koma ndi Khristu yekha. Tikumbukirana kuti munthu yuso adavulidwa chovala, chiyero chake chonse munalibe, ndi chifukwa amafunikira mafuta. So akumpatsanso kumvetsetsa kumene ndi vinyo, doctrine, chiphunzitso choyenerera. So akuna kuti ndipo anamuyika iye pa nyama yache yeye mwini. So Khristu akutipanga kale anthu feyo m'manja a iye mwini, akuti nyamula m'manja a iye mwini, kuna kuti tsopano tibwererenso ku Yerusalemu. Komano ndondomeko imene ikutsetidwa apapa tisanakafike ku Yerusalemu pakuchitikanso mastepe amene Khristu akwafotokoza na kuti akukatika kaye choyamba ku nyumba ya alendo, kusunga munthu ku nyumba ya alendo. So tipeza kuna kuti 35 wa Luka 10 akuti ndipo m'malo mwache anatulutsa malupiya atheka awiri napatsa mwini nyumba ya alendo nati
musunge iye ndipo chilichonse umpatsa koposa ine pobwera ndidzakubwezera iwe. Ndakuna kuti so wapita ku nyumba ya lendo after apakidwa mafuta vinyo, koma akuyenerabe akasungidwe kwa pa nyumba ina yake imene akasamalidwenso ndi munthu wina wake. So munthu amene akusamalirayo akupatsidwa udindo ndi msamaliyayo, kuna kuti choyambira akupatsidwa ndalama monga malipiro a munthu uja malingana ndi malo amene akupezekawo. Chachiwiri akumuwuza kuna kuti umusamalire bwinobwino mpaka na atapola bwinobwino, ndipo ndikamadzabwerera akuti ndidzakubwezeranso iweyo mphoto, kapena kuti chilichonse chimene utaonjezere penepopo ndidzakutaniso ndidzakupatsanso kukubwezera mwachidule nde kupyola pa ndalama imene anataniyo anaperekayo. Nde tikamaona kuti tikamazukuta bwinobwino tipezeona kuti nkhani Khristu idapita kwa kuchifukwa tikamaganizira malupiya awiri ndi ndalama. So pa chinthu chimene chikuyikidwa chikufanizidwa ndi ndalama ndekuti pali kugulana, pali kuombola. So tikupeza kuti munthu uja ngati anali wovutidwa ndachifwamba, anali pakati pa njira, munthu anali homeless, analibe malo amene akhoze kukhala. So akamuyikanso ku nyumba kumene akudikira nthawi yake kuti mpaka na akachira bwinobwino, akasamalidwa bwinobwino, akuna kuti akhozanso kudzatengedwa kapena kuti kudzaonedwa ndi msamaliyayo. Nde tipezeona kuti tikayitenga ndi mmene ikubwerera kumbuyoku, tikuona kuti zinthuzi zikuchitikira ife anthu. Akamakamba za munthu mmodzi wovulazidwa, akukamba za gulu lonse la wanthu. Sakukambanso Israeli yekha kapena kuti amitundu okha, akukamba wina aliyense. Ndakuna chifuna kuti wina aliyense chimene akuswekera ndi Mzimu wa Mulungu komanso kuphunzitsidwa bwino. Koma nakupitizana kuti malupiya awiri tikamawerenga sinayike pepani mu ijeni phunziroli, koma imakamba kuna kuti tidapatsidwa chikole cha Mzimu Woyera. I think ndi Akolose ngati si Efeso. Tidapatsidwa chikole cha Mzimu Woyera, deposit, pamene tidatha kukhulupirira Yesu Khristu. Tidasindikizidwa ndi Mzimu wa Mulungu umene unasindikizidwa kwa ife ngati chikole. So akamati chikole ndi chani? Ndekuti tichitenge ngati deposit, chinthu chimene chaperekedwa koma sichinatsirizidwe. I think atatha kutolera penepopo. Ndakuna kuti akupata ndi Efeso 1:13. Yeah. Efeso 1:13, ndi pamene akukamba tipapeze. Yeah. Yeah, Efeso 1:13 kuna kuti verse 13, mwa iyeyo inunso mutamva mawu achoonadi, uthenga wabwino wa chipulumutso chanu, ndi kumkhulupirira iye munasindikizidwa chizindikiro ndi Mzimu Woyera wa lonjezano. 14, ndiye chikole cha cholowa chathu kuti ake akaomboledwe ndi kuti ulemerero wake uyamikike. So tikupezana kuti akuti tatha kukhulupirira uthenga wabwino wa chipulumutso chathu, nde akuti ndikumkhulupirira iye amene akutitaniyo akutipulumutsayo. Ndipo chifukwa cha kungokhulupirira Khristuyo titatha kuzindikira uthenga wabwino, akuti pomwepo unasindikizidwa chizindikiro ndi Mzimu wa lonjezano, chimene akuti ndi chikole cha cholowa chathu. So tikama mungatanena kuti chikole ndi deposit,
tikupeza kuti zomwezi zikuchitika mu fanizo ilili kuna kuti akupereka malupiya awiri. Pambali ponena kuti fanizo lili mathaso kunenedwa kuti amene akuyimirira kuti ndi zaka 2000 zimene Khristu akuyenera kubwera, koma mbali yaikulu tiyang'ane kuna kuti zikuperekedwa zindi ndalama kapena ndi chinthu chowombolera. So tikamabwera ku zenizeni osati mu fanizoli, chimene chikutiwombola si ndalama ayi, chimene chikutiwombola ifeyo ndi mwazi umenenso si mwazi uyiwoyi koma ndi mzimu wa Mulungu, mzimu umene ukupatsidwa kwa ifeyo kudzera mwa Yesu Khristu. So mzimu mundu umene ukuyimidwa ngati chimene chikutigula ifeyo kapena kuti chikutiwombola ifeyo, nde mzimu wa Mulungu ukutiwombola chomwechonso ngati mmene alili mafuta. Komano waya apa pakuna kuti mafuta aja akuyikidwa tinena kuti mzimu ukuonetsedwa ngati mu mafuta komanso ukuonetsedwa ngati mujani mu malupiya awiri. Ndifo chona kuti pamene akamba za mafuta akukamba za mzimu wa Mulungu umene tikusowa, koma pamene akamba za malupiya awiri akukamba za chinthu chimene tikapatsidwa pakutsalabe chinthu china chimene tidzaonjezedwe akuti mwino ake akamadani akamabwera. Sonzera kuti poyenda posungidwa ku nyumba iyi pakhala pakuperekedwanso zinthu zina zimene zidzadzitse kuti kuchira kwathu kuja kukhale kwa complete, kapena kuti kupola kwathu kukhale kwa bwinobwino, kapena kubwera munzenizeni kumvetsetsa kwathu kukhale kwakukulu, kumumvetsetsa Mulungu wathu, kumudziwa kwathu Mulungu kukhale kwakukulu, komanso perfection yathu kapena kuti kulungamitsidwa kwathu kukafikepo na kuti takakhala anthu angwiro, osati chifuna kuti tikuyesetsa koma kuti nthawi imene Mulungu ayika yakwana. Chifukwa chani ndikutero? Panoma ndifana Mulungu ndi mzimu wa Mulungu, koma sitingakane chilungamo chena kuti still pamakhala zinthu zina zimene timalephera ife anthu. Chifuna kuti mkati mwathu tidakakumbukirabe kapena kuti tidakali mu dziko limene timakumbukirabe za uchimo umene tidali kuchita, thupi lina ndi zolowezi za uchimo zimene limachita. Komano chifukwa chakulandira Khristu still zinthu zija zinasintha, koma zimabwera azimayeso chifukwa tidakalibe ndi moyo komanso tidakakhalabe mu dziko lapansi. So pamene tidakali ndi moyo sikuti tingaletse mayeso adakalipo ndithu zotiyesa kwa ndi kulephera. Nthawi zina umatha kulephera chifukwa chani? Chifuna kuti sitidamalizidwe chikole kapena kuti sizidafike pa maperona kuti munthu afikepo na kuti wamalizidwa chikole cha mzimu wa Mulungu, kapena kuti wachotseredwa ingakhale zokumbukira za uchimo zija. Kwa iyeyo wakhala munthu wangwiro, munthu wabwino. So point kuti imvetseke tikamaona maphunziro a morals like ma 144 aja tikapeza kuti nkhani imeneyo ndi kukambidwa bwinobwino kuna kuti gulu la Mulungu kumapeto a nthawi lipangidwa perfect bwanji. Tiona kuti lipangidwa perfect kapena kuti lilungamitsidwa sinzoti tikhozoti kugwetsa ntchito mawoti chani kuna kuti lifika la mphumphu kapena kuti lokwanira bwinobwino munthu opanda banga opanda chiyero, amini opanda chidetso china chilichonse koma woyera wangwiro afika mu nthawi imene ndi ama 144,000. Koma nawo sitikukana choonadi chona kuti mzimu wa Mulungu uli ndi ifeyo ndipo umatipanga ready, si mawu chabe kapena kuti mawu malemba m'Baibulo mokhamo, koma ndi mzimu ndithu wa Mulungu. And chifukwa Paulo akuna kuti ndi chikole deposit. So chifuna kuti ndi deposit timpezanso even Paulo yemwe akuna kuti iziti a Philip nkanga ndingatisa kulakwitsa kuti sikuti nanenso ndafika wamphumphu koma ndidakalondalonda. So pamene akuti adakalondalonda sikuti akutanthauza kuti akuyesetsa ndi effort yake, koma the more akuzindikira zinthu the more akukula mu moyo wake wauzimu, ndiso akukhala closer kwambiri ndi Mulungu. And the more munthu akukhala closer kwambiri ndi Mulungu, the more perfection tikamakamba za perfection ndi kumvera mawu a Mulungu, mwina tingotero kumvera liwu la Mulungu osati mawu ake wa matextiwa, koma kuti ukukhala bwanji ndi Mulungu mu moyo wako wa tsiku ndi tsiku. Ndifake munthu tikupezana kuti akuyikidwa kumalo kumene
akusamalidwa bwinobwino. So doctor ali ngati ma messengers kapena kuti anthu amene Mulungu wayika kuna kuti akhoze kudyetsera mpingo wa Mulungu. So ku nyumba iyi wayikidwa munthuyu si chimangidweyi koma ikuyimirira mpingo wa Mulungu kumene koko kukupezeka anthu amene Mulungu akulola kuti aphunzitse munthu amene aitanire anthu kufuma Mulungu tingotero. Ndipo anthu amene akufika kumene aphunzire afikepo na kuti pa chidzalo cha chikhulupiriro cha Khristu Yesu. Kuna kuti pamato pake akamabwera Khristu uja adzapeze kuna kuti mpingowu kapena kuti gulu lonse kwambira udokotalayo amene wayikidwa ngati oyang'anirayo komanso guardianiyo komanso oyang'aniridwayo ophunzitsidwayo ndakuti ophunzitsidwa onse akudzapatsidwa mphoto. Ndifo yakamuona kuna kuti aona kuti ndidzakubwezera akuti zonse zimene uonjezere patipo pamene popo. Koma tikapeza kuti chilungamo china kuti amene adzapatsidwe mphotoyo tikamapita muzenizeni nayenso akupangidwa guide ndi Khristu kunena kuti chani inuyo ndineyo tikalandira mzimu wa Mulungu amatika ma position osiyanasiyana kuna kuti tikamangire mpingo. Sitonse amene tikhoza kukhala aphunzitsi, sitonse tingakhala alaliki, sitonse tingakhale kapena kuti sitonse tingapatsidwe ntchito imodzi. Aliyense akupatsidwa ntchito yosiyanasiyana kuti pali ena abusa, pali ena alaliki, pali ena aphunzitsi, pali ena ongonenera ma prophets. Chifukwa chani onsewo kukumangirira mpingo wa Mulungu. So ukuyimidwa mu nyumba imene tsopano anthu akulandiridwa. So tipeza kuti mu nyumba mmenemu pothandizira mabala amenewa mukupezeka mabandeji, mukupezeka mafuta, mukupezeka mankhwala osiyanasiyana, mukupezeka zinthu zambirimbiri. And umboni wa zochitika ngati izizi tikamaona nkhani ya pamachitidwe 9, nkhani ya Paulo komanso Ananiya sitiwerenga chifukwa cha nthawi, koma I think titangoonako zimene zimachitika penepopo ndi zimene zinakambidwa apapa mphunziro mufanizo limene Khristu amapereka. Tiona kuna kuti pali kufanana kwina kwake kumene kudachitika pakati pa Ananiya komanso Paulo. Machitidwe 9 tikamona nkhani ya Paulo tipezana kuti ali panjira pito Damasco kuja pepani sindowerenga Joseph wachiti kulira akuti adakumana ndi Khristu panjira ndipo adaona kuwala, adamva mawu kufikana kuti akufunsa kuti undilonderanji. So akutsekedwa m'maso Paulo uja, akutsekedwa m'maso, then akuwuzidwa choyenera kuchita. So mukuona kuti Paulo akumuyika mu condition kaye yomuonetsa kuna kuti iyeyo kuzimu sakupenya, akuona ngati akutumikira Mulungu koma iyeyo ali ndi vuto ndodwala ndi ndendende ngati mmene zimachitikira pa fanizo la Samariya uja, zimene zidachitikira Paulo. Kuti muone kuti nkhani ndotani ili kufanana kwina kwake. Chifukwa chani munthu uyu akuona ngati akutumikira Mulungu, then akukumana ndi Khristu kumuonetsa kuna kuti spiritually ndinu akhungu. So akutengedwa kuna kuti okay tiye akuti koma ku Damasco kunali ophunzira wina dzina lake Hananiya, ndipo Ambuye anati kwa iye m'masomphenya, Hananiya, ndipo anati ndili pano Ambuye. Ndipo Ambuye anati kwa iye, tauka pita ku khwalala lotchedwa lolunjika, ndipo mnyumba ya Yuda umfunse za munthu dzina lake Saulo wa ku Taliso, pakuti taona ali kupemphera. Ndipo anaona mwamuna dzina lake Hananiya ali kulowa namuyika manja kuti apenyenso.
ndipo Hananiya anayankha nati, Ambuye ndamva ndi ambiri Ambuye ndamva ndi ambiri za munthu uyu kuti anachitiradi choyipa oyera mtima anu mu Yerusalemu, ndi kuti pano ali nawo ulamuliro wa kwa ansembe akulu wakumanga onse akuitana pa dzina lanu. Koma Ambuye anati kwa iye, pita, pakuti iye ndiye chotengera changa chosankhika chakunyamulira dzina langa pamaso pa mitundu ndi mafumu na Israeli, pakuti ine ndidzamuonetsa. Okay, tingopitirira kusogoloko pamene akuti verse 17 akuti, ndipo anachoka Hananiya nalowa nyumbayo, ndipo anayika manja ake pa iye nati, Saulo m'bale, Ambuye wandituma ine ndiye Yesu amene anakuonekerani pa njira wadzerayo, kuti upenyenso ndi kudzazidwa ndi Mzimu Woyera. Ndipo pomwepo padagwa kuchoka m'maso mwake ngati mamba, ndipo anapenyanso, ndipo ananyamuka nabatizidwa, ndipo analandira chakudya naona nacho mphamvu. Nkhani ndi yomweyo, koma sakumakamba za Paulo yekha, makamba za gulu lonse, kuna kuti wani inu anthunu spiritual ndinu ankhungu, spiritual ndinu ovutidwa amabala. So ndifake Mulungu akulowererapo. Ndakuna kuti pamene munga timawerengera kuna kuti wani pamakhala pakutsala mbewu yotsala, Mulungu akukhala ndi gulu kaye kuna kuti likakhoze kuzindikiritsa ngakhala anthu amene ali spiritual blinded, amene ndi akhungu, amene ndi amabala, amene ali mu uchimo panopa. So akufunika kuna kuti gulu lina lake lizindikiritse. Koma amene akutsogolera chonsechi tipeza kuti ndi Samariya wachifundo, ndi Yesu yemwe uja Khristu, amene ndi neba wa munthu wina aliyense amene ali mwana wa Mulungu. So ameneyo nebayo akuuza akugulu limene lili pa mapazi yake kale, kapena kuti lili mu nchiyanjano kale, ndiye unakuti wina aliyense amene akupezedwa pa njira, amene akuuzidwa uthenga wa Mulungu, amene Mulungu wanchitirako chisomo wankoka, atatha nayenso kuzindikira kuna kuti ndikusowekera chinthu china chake mkati mwanga. So munthu amene akupititsidwa kwa anthu amene ali kale ndi Mzimu wa Mulungu. Ndi mmene plan ya Mulungu imendera. Paulo zidakatheka yekha chikhala tichitenge kuna kuti chikhala Mulungu sayendetsa mu dongo, sina kuti pakhale mpingo wake umene upange uitanire anthu, kapena kuti udziphunzitsa anthu choonadi cha Khristuyo. Ndiye kuti Paulo adakakhoza pompo kungochitidwa china chilichonse, mwinanso kumbatiza yekha Khristuyo chifukwa akuti adamuonekera pa njira. Koma tiona kuti Mulungu sadayendetse dongosolo lotero, koma akukamponyabe ku gulu la anthu amene ndokhulupirira Khristuyo. Nchifukwa tiona kuna kuti Msamariyayu akukamtenga munthu kamponyaso kwa ugulu, kapena kuti kwa munthu amene akhoza kumusamalira. Nchifukwa kuna kuti pamene pake nayenso osamalayo alandira mphotho. Ndifukwa wake amene kuti akuti aphunzitsa dzawala, kapena kuti ma 144,000 amene akanyamula uthenga wabwino, kapena kuti gulu la kumapeto limene likutsiriza mbiri ya dziko lapansi likapatsidwa mphotho. So akuti lidzawala, akuti ngati nyenyezi. So kungofuna kupereka malingaliro onena kuti pali mphotho yayikulu yoposera mavuto amene likumana nalo gulu limene lili. Chimodzimodzinso ngakhale Mkhristu wapanopa, chifukwa situnguyang'ana ma 144,000 okha, chifukwa ili ngati tikhoza kuti chani timeline, kapena chronology, kapena kuti chochitika chimene sichongochitika nthawi imodzi, koma chikuyenda chinthuchi kufikirana kuyambira kumayambiriro kufikirana kumathero. So gulu lililonse limene likupezeka mu nthawi imene Mulungu akuyendetsa dongosolo la chipulumutso cha munthu, likupezeka kuti mukupezeka gulu limene likumayikidwa kuna kuti likhoza kuongolera gulu lomene ndilosochera, gulu limene ndilovutidwa. So even Khristu asanafike kwakhala Mulungu akusunga gulu la anthu ake kuna kuti at least dzina lake lisungikepo, at least knowledge ya Mulungu ikhalembo mu yodzaza mu gulu lina lake la anthu kufikirana pamene Khristu akubwera kuna kuti no. So knowledge yokha sikugwanira, koma munthu akhale ndi spirit ya Mulungu kuna kuti zonse zimene zima shadows kapena kuti
zifanifani zinkayimirira tsopano zikubwera kuchoonadi kapena kuzenizeni kudzakwanitsidwa ndi Khristu. Kuna kuti chimatisowa ndi mzimu wa Mulungu, ndifukwa yake mabala athu akumangidwa, ndifukwa yake akupakidwa mafuta, and then tikupatsidwa vinyo chimene ndi chiphunzitso choyenerera. So chiphunzitsochi chikuperekedwa mu mpingo wa Mulungu, sichikukhala pena paliponse, chikukhala ndi gulu limene lili ndi mzimu wa Mulungu. So gulu limene lili ndi kuthekera kuna kuti likhozanso kupereka uthenga wa Mulungu ingakhale kwa iwo amene ali kutayika. So apa pati kuona Hananiya anayigwira ntchito imeneyi kuna kuti anakambatiza. Of course sadalembe kuti anambatiza ndi Hananiya, koma ntchito imeneyi yapatsidwa kwa iyeyo kuna kuti pita ukamuyike dzanja timamba tujoka m'maso ake kuonetsera kuna kuti munthu akalandira mzimu wa Mulungu amapenya mosiyana ndi mmene wina aliyense amapenyera, kapena kuti amapenya mosiyana ndi mmene iyeyo mwini amapenyera asanalandire Yesu Khristu. Ndendende Paulo amava ngati akutumikira Mulungu ndipo samaona kuphonya kwina kulikonse, koma atalandira Yesu Khristu adazindikira kuna kuti zidali kuyesera kwake, sidali zotumidwa ndi Mulungu. Chomwechonso munthu wina aliyense amene akulowa mu moyo wakupembedza mwa Khristu Yesu, mmene amaonera zinthu mbuyo zimaoneka mosiyana ndi mmene atatha kulandira mzimu wa Mulungu amaonera. So tikuona kuti ntchito yonseyi kugwirika ndi magulu awiri, pali ophunzitsa kapena kuti pali tinene kuti pali okoka anthu kuti abwere kwa Mulungu amene ndi Khristu, ndi pali gulu limene ndi lokokedwa kale limene ndi munthu amene ali kale ndi mzimu wa Mulungu kuna kulikonse kumene ali dziko lapansi, ndi pali munthu amene akukokedwayo amene akufunikira gulu lokokedwa kaleli kuna kuti at least aphunzitsidwe, abatizidwe, komanso apatsidwe vinyo oyenerera, chiphunzitso choyenerera, kuna kuti mzimu wake uja umene walandira kwa Khristu uja uende mu chikhulupiriro chake chidziyenda mu chiphunzitso choyenerera osati chachinyengo, pozindikira kuna kuti still ngakhale Khristu adadzawomba mpingo after pa Pentecost, koma Satana njerekezi wachifwambayo uku kusikuti ntchito yake wamalizayi, adakalibe kulondalonda kuna kuti akagwetsebe ngakhale munthu uja amene anali ku Yerusalemu. Mutha kuona kuti mufanizo munthu amene anagwetsedwa ndi munthu oti anali kale ku Yerusalemu. So mission ya njerekezi sikuti atayi anthu amene adakali ku Yerusalemu kudera labwino alibe permission na kuti at least ayesetse kuna kuti abwerereso kukuvulala mpaka na abwere muifa mu line ya ifa. So nchifukwa chake tikuna kuti Mulungu pakuona zimenezo adalowerapo, nde tikupitiriza kuna kuti zitatha kutero pa fanizo la nsamira la chifundo tatha kuona kuna kuti so maijena mapena awiri amene malupiya awiri amene wawa ndikuyimirira kwa chikole cha Mulungu kapena kuti mzimu wa Mulungu, koma kawiri kuna kuti koyamba kupatsidwa mzimu mwa chikole, then pamapeto pake akutsirizidwa chinthuchi. Kusoneza kuna kuti ndi tikhoza kuti perfected munthu wakwanira wamphumphu pamapeto anthawi, kuna kuti tsopano akhoza kuyima pamaso pa Mulungu opanda chomutsutsa china chilichonse. Ndifukwa yake ndimanena kuti pali kusiyana pa mzimu umene kuonedwa ndi mafuta ndi mzimu umene tikukamba pa nkhani ya malupiya awiri. Chifukwa chionera kuti pa malupiya awiri kuoneka kuna kuti ndi koyamba talandira deposit ngati mmene tili pano, kuyembekezeranso nthawi imene Mulungu akupanga perfect mpingo wake, koma mu nthawi yovuta, nthawi yakumapeto. Azi pamenenso kingdom ya Lucifer ikupangidwanso perfected kuti akhala anthu okaniratu kuti kuli Mulungu. Nde ndondomeko yeniyeni tsopano ikupitirira pa Yesaya 10, Yesaya 1 verse 10. Akuna kuti imvani mawu a Yehova inu olamulira Sodomu, tcherani makutu ku chilamulo cha Mulungu wathu, inu anthu a Gomora. Nditani nazo nsembe zanu zochulukazo, ati Yehova, ndakhuta nazo nsembe zopsereza za nkhosa zamphongo ndi mafuta anyama zonenepa. Sindisekera ndi mwazi wa ng'ombe zamphongo, ngakhale wa ana ankhosa, ngakhale wa atonde. 18. Tiyeni tsono tiweruzane, ati Yehova,
ngakhale zoyipa zanu zili zofira zidzayera ngati matalala, ngati ngakhale zili zofira ngati kapezi zidzakhala ngati ubweya wankhosa woti mbu. Ngati inu muli ofuna ndi omvera mudzadya zabwino za dziko, koma ngati mukana ndi kupanduka mudzathedwa ndi lupanga, chifukwa mkamwa mwa Yehova mwatero. So akuna kuti chinthu plan yeniyeni ndinena kuti za ulamuliro oyendetsedwa ndi zisembe malamulo chani, tsopano menewo ndinena kuti udafika pa mapeto pake. Si zinthu zimenenso Mulungu akhoza kukondwera nazo, chifukwa kuti chimene chimakondweretsa Mulungu ndi chikhulupiriro cha ifeyo pa mwana wake Yesu Khristu ndi iyeyo. Ndi chimene chimakondweretsa, si nsembe, si chilamulo mwachidule. Ndakuna kuti so tipange reason together. Akuna kuti munthu uno ndi Mulungu akhalirane pansi tsopano, munthu aphunzitsidwe choyenera kuchita. Kuna kuti mukakhulupirira iyeyo, ngakhale zoyipa zanu zili zofira zidzayera ngati matalala. Akuti ngakhale zili zofira ngati kapezi zidzakhala ngati ubweya wankhosa woti mbu. Zomwezi tikuziona ku Chivumbulutso 19 verse yake izitika ndi 8 pamene akuti kwa olungama kwapatsidwa chovala, kwapatsidwa bafuta, popeza bafuta ndiye zolungama zoyera mtima. So tikupitiriza pamene Akolose 1 verse 27 akuti kwa iwo amene Mulungu anafuna kwazindikiritsa ichi chimene chili chuma cha ulemerero wa chinsinsi pakati pa mitundu, ndiye Khristu mwa inu chiyembekezo cha ulemerero. So plan yeniyeni ya Mulungu ndona kuti Khristu mwa ife chiyembekezo cha ulemerero. Pamene Khristu ali mwa ife tili ndi chiyembekezo cha ulemerero. Ndifuna kuti ifika nthawi yonena kuti munthu adani apangidwe perfected. Akolose 2 verse 16 akuti chifukwa chake munthu aliyense asakweruze ninu mchakudya kapena mchakumwa kapena kunena tsiku la phwando kapena tsiku lokhala mwezi kapena tsiku la Sabata ndizo nthuzi wazili mkudzazo, koma thupi ndi la Khristu. Ngati munafa pamodzi ndi Khristu kusiyana nazo zoyamba za dziko lapansi, mugonjeranji kuzoyikikazo, monga ngati moyo wanu mukhala nawo mdziko lapansi, usayikapo dzanja, usalawa, usakhudza. Ndizo zonse zikuonongedwa pochita nazo monga mwa malangizo ndi maphunziro a anthu. Imene inali Akolose 2 verse 16. So nditayionera uku. So tikumbukira tikuti plan yeniyeni ya Mulungu ndina kuti sinkhani ya zisembe, sinkhani ya chilamulo, koma ndi nkhani ya Khristu mwa ife kuti chiyembekezo cha ulemerero. So tikamona Akoloseyu pamene pamakhala kutanthauzira kwambirimbiri kosiyanasiyana kumene kumakhalapo, komano ife tiyang'anira kumbali ya mmene text yo ilili kapena kuti context ilili. Okay, Akolose 2 verse 16. Akolose 2:16. Okay. Si Akolose 2 verse 14. Tikamaona pa Akolose 2:16 ipo akuna kuti okay, 14 osati for he is himself of peace, bond of unity and harmony. Okay, ande kuti tiyambire apopo. Pona akuna kuti context ya apopo ndinoona kuti akamba za chipulumutso cha ifeyo kapena kuti center yeniyeni ya chipulumutso cha ifeyo kuna kuti chifukwa Yesu Khristu tsopano ndi amene adatombola ifeyo mwazi wake. Nde chifuna kuti ndi mwazi wake tinomboledwa ndi Khristu, ndi pamene akufuna kuyamba kufotokoza kwakukulu kuna kuti
zinthu zimene zidayikidwa ngati zifaniziro tsopano zidafika pa mapeto akuna kuti zikwaniritsidwe ndi thupi la ndani la Khristu. Chifukwa akuna kuti Khristu iyeyo ndi amene ali tikhoza kuti amene akumangirira Muyuda komanso wa mitundu wachilamulo ngakhale munthu osadziwa lamulo akumangiridwa pamodzi ndi umoyo wa Yesu Khristu atatha kuphwasula khoma limene lidali pakati pathu. So khoma limene lidali pakati pathu ndi chilamulo ndithu. Chifukwa chilamulo chimafunsa munthu kuchita zambirimbiri zimene sitingakhoza kuzikamba zonse apa pachifukwa zambirimbiri ende mukuzidziwa kale. Ndakuna kuti adaliphwasula khoma limene lolo ndi adazipachika zonse pa mtanda. Ndikufika pona kuti akuti patsano akupanga design kuna kuti design nuna kuti tikamapita pa Kolosepo Kolose 2 so Kristo akuti adaphwasula khoma izo zonza of course zili kwa Efeso ndikunena kuti adaphwasula khoma la pakati pa Muyuda ndi Jeni. So Kolose 2 pamene no akuna kuti Colossians 2 verse 14 akuna kuti is it 14 tambire 16 koma tambire 16 akuna kuti tsopano munthu asaweruze akuti asatiweruze. So apapa tikuite ngazi kugulu la mpingo wa Khristu osati ngati gulu la Akolose kokhayi koma akubwera mu Chikhristu monse kuna kuti chifuna kuti izizi zimene akuna kuti zidaphwasulidwazi pakuti pasakhalenso kuna kuti kudzichemelera kapena kudzitamandira kwina kwake kuna kuti Muyuda akhale nako kapena wa mitundu akhale nako koma kuyika kuna kuti tonse tikalemekeze Mulungu, tonse tikaone ukulu wa Mulungu, tonse tikapereke ulemu kapena kuti tikaphunzire pamaso pa Mulungu. Ndi chifukwa kuna kuti adaphwasula zonsezi ndakuti ndi zimene zidaphwasukazo wina asatiweruze nazo kapena muchakudya kapena muchakumwa kaya tsiku la phwando kaya kuti kukhala kwa mwezi kaya sabata kapena kuti masabath amene amakhala mu zisembe muja, even kubwera Sabbath iliri mmene anthu amalitengera simene liyenera kukhalirayi kapena kuti mmene limakhalira maganizo a anthu simene chilungamo cha uthenga wabwino chilili. Chifukwa chona kuti ngakhalenso sabata iliri la pa malamulo 10 lidali azisaini chokalozerabe kwa Khristu kuna kuti amene aliofunikira ndi Khristu. So pamene akuti munthu asakweruzeni inu kapena kuti asakweruzeni muchakubwa musa khani akenena kuti center ya china chilichonse ikhale Khristu amene adatiwombola. Chifukwa kuna kuti zonse zidali mthunzi wa zinthu zimene zili nkudza. Ndakuna kuti zidanyamula zinali ndi symbolic value ina yake. Munali kufunikira mu zinthu zimene zijazi zakutilozera kwa Khristu. Komano chilungamo chenicheni kapena choonadi reality yeniyeni ndi kapena kuti chilungamo chimene ndi chokhwima chodzaza chikuonekera pa thupi la Khristu pamene adadzakwaniritsa china chilichonse kudzafotokozera bwino china chilichonse kuna kuti mukumuva trust kapena ndi mbali yako nokoka? Ifenso siri kumuva mani. Okay, all right.
Okay, akuti akubwera, so You are muted. Yeah, sorry, network inaza tower. Maifana kubweretsa kaijeni. I don't know kuti kandi mphepo kuchita mphepo kwambiri. So apa at least wabwererapo. So ndima panga ndimanena kuti I think sunzo kuti ka inadulira kuti kokaya koma ndingobwereza cha pa verse unaduka uli ya pa 42 Kolose. verse. Yeah, umafuza Okay, yeah. Kolose 2 verse 14. Yeah. Okay. Yeah, ndati manena kuti pa nkhani ya Kolose 2 pamakhala kusokonezeka kwa osiyana and ndimanena kuti azimene so ndinali mu movement yoyamba yonena kuti Three Angels Ministries. Ndimanena kuti tikafika pa point iyi chinthu chimene focus ya anthu kwambiri imene imakhalapo pa nkhani ya malamulo kapena tikamawerenga 16 kuna kuti munthu asakweruzeni muchakumwa muchakudya angakhale tsiku la phwando ngakhale kukhala kwa mwezi komanso sabata. Of course pamakhala kufukula kwambirimbiri kosiyanasiyana koma kufukula kumene ndakupeza mu ma councils amene tikakhala nawo masiku athu otsirizira kukhala mu movement kunali kutetezera kwambiri sabata. Ndipo litetezera kwake unalona kuti sinanga limafunika mmene timalisungira mona kuti sunset to sunset plus yapo zakudya za lero ndekuti tonetsetse kuna kuti chilichonse tapangiratu dzulo lake chilichonse ndekuti mu tsiku la leroli olo even kucheza ndi munthu sizingatheke koma tokhatoka mwachidule lidali ngati goli limeneno sungapangenso kukhala sungakhale fulu mu tsiku ilili ngati kuti ndiwenso munthu wina ukafika mu tsiku ilili. So amatetezera ano kuna kuti iye ayakanena kuti muchakudya muchakumwa mwina izozo zikunena zachilamulozo koma izizi tikafika pa nkhani ya sabata yokhayi sabatali ayi tisalikhuze. Yeti Paulo uyu amafotokoza ndithu kuna kuti sabafika ya weekly sabafika ndi sabafi ya zikondwerero zija anali kusonyezera kupuma mpumulo zomwezo tikapita kwa Heberi akuna kuti chitani changu kulowa mu sabata mu mpumulo meaning unoti tichite changu kupita kwa Khristu chifukwa Khristu ndiye sabafi kapena kuti Khristu ndiye mpumulo umene inuyo ndine pokhala Khristu timakapeza mpumulo uja mwayani mwa Khristu Yesu. So iyi ndiye inali point yaikulu kwambiri ya Paulo kuna kuti pasakhale chiweruzo kapena kuti asabwereso ena akuti kudzaphunzitsa anthu ako Akolose kuna kuti mukuyenera muyendedwenso mu dongosolo la chilamulo kuna kuti mukhale angwiro kapena amphumphu ponso pa Mulungu. Ukuku kudali kukana ndithu kuna kuti chifukwa izi zitu zonsezi ndi nthuzi wa zinthu zimene zili nkudza ndipo zili ndi symbolic value kuna kuti zimayimirira choonadi kapena chenicheni chimene ndi Khristu Yesu chifukwa akuti solid fact ndiona kuti kapena kuti choonadi chokhwima nchona kuti chilichonse chimene chidapangidwa plani
pa nthawi yachilamulo and Mulungu adachipanga plan ndi kulemba zina and zina ndi kumuza Mose zinali nkhani yoyimirira zonse kwa Khristu Yesu. Ndiye kuti palibe lamulo ngakhale limodzi lomwe limene likuyima pamwamba pa Yesu Khristu, chifukwa lamulo lililonse lidangokhala ngati sign. And ikafika pa nkhani ya Sabbath is whether like weekly Sabbath or ma Sabbath ama feast, chonsechi chimemirira kuna kuti Khristu ndiye mpumulo. So munthu amene afuna kulowa mwa mpumulo alowe mwa kapena kuti alandire mzimu wa Mulungu ndi azitsogozedwa ndi Mulungu, so akhala mu mpumulo. Meaning kuna kuti mpumulo umene timulandira mwa Khristu ndi mpumulo umene ndi wamuyaya kapena ndi okhalitsa. Nchifukwa chake muona kuna kuti Sabbath even ikakhala weekly amana kuti for 6 days ugwire ntchito zako. I mean 6 days. Tsiku la nambala 7 usagwire china chilichonse. Ndipo zidapeza kuti lamulo lidafikapo khwima pona kuti wina mzimayi adakatola nkhuni adaponyedwa miyala mpaka anaphedwa mutipo pomwepo. Chifukwa chani Mulungu adalamula kuna kuti wina asagwire ntchito ina iliyonse. So mukuona kuna kuti Mulungu adangochona cha nzeru kuna kuti angopha munthu chifuna kuti watolera basi nkhuni pa tsiku la Sabata. The main point sidali imene yoyo. And zimene zimapatsana kuna kuti tikhozo tijani chronology kapena kuti mu ndondomeko kapena kuti mu dongoso limene Mulungu akuyendetsa from pachiyambi up to now, ndina kuti pa kukhala stage. And gulu lina limene mwina linaphedwako chifukwa cha kuphwanya kwa lamulo si gulu lina lilonse kapena kuti munthu wina aliyense amene tikhozoona kuti adatayikiratu pamaso pa Mulungu, kapena kuti tikhozoona kuti ndiye kuti mmene onse amene like mmene ali uyuyu mzimayiyu ndiye kuti atatha kuphedwa ndiye kuti pamaso pa Mulungu panalibe chake. Ndiye kuti tikatero ndiye kuti even Moses so pamaso pa Mulungu panalibe chake. Chifukwa chani? Zina zidayikidwa as Mulungu akuyika ngati ma actors pa film yofuna kuonetsera chinthu chimene chikubwera kutsogolo. So zikuyenera chilichonse chiziyenda mu dongosolo ndithu pasaphonyeke ngakhale chinthu chimodzi. Then zikupeze kuna kuti aliyense amene wayikidwa musini kuna kuti apange pray part yake sizikutanthauza like kuna kuti Mulungu wamuyikiratu kunja. Nchifukwa tikuna kuti Mulungu adapanga dongosolo labwino lakuti abwezeretse munthu ngakhale wakuchilamulo ngakhale munthu amene ndi walero ongoyendera chikhulupiriro. Chifukwa kuti munthu ndi victim, so akunkozera dongosolo labwino. The point ivekesedwe bwino. We are not saying kuna kuti aliyense amene anamwalira kuijeni kuchilamulo aliyense tikakumana naye kumwamba. No, tikutanthauza kuna kuti pali gulu lina limene lidapeza kuti lathedwa nawo ku Old Covenant kuja, koma sichifuna kuti basa anadana ndi Mulungu. Chitsanzo panali ndani uyu adagwira likasa adathedwa pomwepo, koma tine kuti adampha Mulungu ifota adaona kuti uyu ndi oyipa, uyu ndi otani, popeza glossary general anthu oyipa ifo analibe mzimu ndani wa Mulungu. Tikunena kuti panali zifukwa ndi zolinga. Ndi chifukwa yake ukuku ku verse ya Kolose akuna kuti zinthuzi zimayimirira Khristu ntchito imene akudzagwira from nthawi imene abwera ku dziko lapansi up to pamene apita kumwamba mpaka na pamene akutanisa akubwera. Ndifuna kuna kuti zonsezi symbolic value inalipo yonena kuti Khristu ndiye odzakwanitsa zonsezi. Ndifuna kuna kuti akupitiriza kuna kuti tikama werenga mmusimu wake 18 umatsika akuna kuti tsopano wina asabwere ndi ziphunzitso zimene ndi zodabwitsa like lambira angelo kapena kuti kubwera munjira na kuti ndaona masomphenya of which sakuchokeranso kwa ndani kwa Mulungu. Ndakuna kuti chifukwa chonena kuti zinthu za Mulungutu sizikhudzika kapena kulawika kapena tingona kuti tiwerenge 19 iyo then 20 kuti tivetsetse the whole point kuna kuti Paulo pa nkhani yako Akolose kweni chimene amafuna kutanthauza chinali chani.
Akolose 2 verse 19. Kolose. Yeah. Verse 19 akuti kuchokera kwa iye amene tiyambire 18 osati 19 khangati ili panjira. Munthu aliyense asakunyengeni ndi kulanda mphotho yanu ndi kudzichepetsa mwini wace ndi kugwadira kwa angelo ndi kukhalira muizi adaziona. Muizi adaziona kapena kuti mmasomphenya. Hayi ndaona izi mmasomphenya. Wodzitukumula chabe ndi zolingalira za thupi lake. Wosagwiritsa mutuwo amene ndi Khristu Yesu as a head. Mwachidule zinthu munthu asabwere ndi chiphunzitso chosachokera kwa Khristu. Koma azichikambala iki akuti akuzichepetsa azakuzitenga zinthu zije ndona masomphenya koma ngati sizikuchokera kwa Khristu kapena kuti sizikulingana ndi uthenga wabwino. Akuti kuchokera kwa iye amene thupi lonse lothandizidwa ndi kulumikizidwa pamodzi mwa mfundo ndi misempha likula ndi makulidwe a Mulungu. So meaning now kuti Khristu ndiye head. So ngati wina akubwera ndi chiphunzitso chimene ndi chosemphana ndi cha uthenga wabwino, even akubwera mu dzina la Khristu yemweyo, koma ngati zikusiyana ndi uthenga wabwino, zimene Paulo anena kuti uthenga wina wabwino, akuna kuti tsopano munthu ameneyo asatinyenge, asatinamize. Nde ngati munafa pamodzi ndi Khristu kusiyana nazo zoyamba za dziko lapansi, mugonjeranji kuzoyikikazo, monga ngati moyo wanu mukhala nawo m'dziko lapansi. Ndakupitiriza kuti usayikapo dzanja, usalawa, usakhuza, usatani kuchiya wako kumabalalitsa mavekedwe ake chifukwa imakhanga kuti nkhani kuvuta kumvetsetseka bwinobwino. So apa ndili ndi amplified version Bible pamene akuna kuti if then you have died with Christ to material ways of looking at things and have escaped from world's crude and elemental notions and teachings of externalism, why do you live as if you still belong to the world? Why do you submit to rules and regulations such as do not handle this, do not taste that, do not even touch them? Okay, meaning kuna kuti so iweyo munthu mkhristu tsopano akupatsa plani ya kuna kuti iweyo chimene wenera ndikungokhulupirira Khristu Yesu chifukwa ndi amene akugwirira ntchito. So akuna kuti watha kupulumuka ku zoyikika za dziko lapansi like ku chimo wako 1 plus apo even akuna kuti marules sameneno akutani akukulamulira umoyo wa Khristu kapena kuti malamulo sakulamulira umoyo wa Khristu koma Khristu umoyo wa Khristuyo ndi umene ukulamulira umoyo wa Khristu. So zinthu izi sizolingana chifuna kuti lamulo limabwera umaliva umaliona umalichita pamene Khristu sukuchichita koma ndi iyeyo no mwini wake amene akuchita chifukwa amakayima pa spirit ya iweyo, spirit imene imakupanga kuna kuti even soul yako iyambe kuganizira zinthu zabwino, iyambe kukhumba zinthu zabwino aze kuna kuti tapanga marriage ndi Khristu, so Khristu ndiye head wa ifeyo kapena kuti mwamuna wathu. So mwamuna wathuyo akuyamba nokulamulira umoyo wathu kuchokera mkati mwathu kuti ingakhale ma feelings za ifeyo, ingakhale zokhumba za ifeyo ziyambe kuongoka. Ndifaka akuna kuti umoyo wathu sukuyendetsedwa ndi kuti usatere, usalawe izi, usakhudze izi, koma kuyendetsedwa ndi mzimu wa Mulungu, kuva mawu a Mulungu. So ntchito ife ndikungopanga respond kapena kuti kumvera chimene Khristu akutani akufotokoza zija. Ndifaka akuna kuti pa 23 akuna kuti chifukwa chona kuti zinthu zimene zidayikidwa aze malamulo kuna kuti usatere zimenezi ndi zimapangidwa practice kunja kapena zimangoonetsa zakunja komanso zimango mlese ngati kuti ka self righteousness kudziyeretsa kudzilungamitsa chifuna kuti ukati chilamulo makuti tisunge then ukafunsa masunga masunga ndichoambirira kukuza ndi sabata limene tikuna kuti limatengedwa molakwika osonedwa ngati Khristu koma limatengedwa azi nkhani yoti munthu angosunga tsiku, nkhani yoti munthu asapeze aoneke kuti sapha satani koma issue yaikulu ndina kuti zonsezo akuti ndi practice yakunja cheni ndi Khristu mwa ifeyo chiyembekezo cha ulemerero. So pa plani imene ya Mulungu ndina kuti
munthu payekha wakanika olata mpatsa maluzi palibe chimene akupindula nacho. Ndichifukwa yake akukampatsa spirit ya mulungu then akuyamba deposit then ammalizira munthu akakhala okhulupirira kabe pansi pa mulungu kufikirana pamene moyo wake kuthera kapena ngati nkothekaso kuonana ndi nthawi imene Khristu adayika kuti iyi ndi achisautso, nthawi yovuta imene mpingo kupangidwa perfected. So pa nkhani imeneyi ya kulowerera kwa mulungu kapena kuti plan yeniyeni ya mulungu ndimeneyo. Mavesi athu omalizira mwachangu akhale awa tuna kuti so munthu olungama chimanchitikira ndi chani pamapeto pa zonse kutsiriza kwa dongosolo. Tikaona ku Yesaya kuna kuti chifukwa chake Yehova ati Yehova makamu amphamvu wa Israeli ndidzatonthoza mtima wanga pochotsa ondivuta ndi kuweruza chilango adani anga ndipo ndidzekanso dzanja langa pa iwe ndi kukusungunula ndi kukusungunula kukusiyanitsa iwe ndi mphala yako ndipo ndidzachotsa seta wako onse ndidzabweza oweruza ako monga poyamba ndi aphungu ako monga pachiyambi. Pambuyo pachi udzatchedwa mudzi olungama, mudzi okhulupirika. Ziyoni adzawomboledwa ndi chiweruzo ndi otembenuka mtima ache ndi chilungamo, koma kupasula kolakwa ndi kochimwa kudzakhala kumodzi. Ndiwo amene asiya Yehova adzathedwa chifukwa adzakhala ndi manyazi chifukwa cha mitengo ya nthundu munayikhumba, ndipo mudzagwa inu mudzagwa nkhope chifukwa cha minda imene mwayisankha. Ndimo wamphamvu adzakhala ngati chingwe cha bwazi ndi ntchito yake ngati nthenthe, ndipo zonse zidzayaka moto pamodzi opanda ozimitsa. Mathero a Yesaya akufotokoza moteromo kuna kuti pamapeto pake ndifake tikuna kuti munthu akhala wamphumphu pakumalizidwa kuchotsedwa zokumbukira za uchimo, pakukhala munthu angwiro imenenso idakhale nthawi imene inu ndi ineyo tidzafune Khristu kwambiri chifukwa chilichonse kudzakhala kuna kuti sitikupatsidwa access yakuti tikhoza kuchigwiritsa ntchito. So munthu olungama akuna kuti Luka 1:78 kutsikimizira zimene Yesaya akunena, chifukwa cha mtima wachifundo wa mulungu wathu mmenemo mbandakucha wakumwamba udzatichezera ife. Nde akupitiriza kuna kuti pa Samuel 2 Samuel 23:3 komanso 4 akunena kuti mulungu wa Israeli komanso thanthwe la Israeli lidanena ndi ine. Pamene akuti wina akulamulira mwachilungamo, kulamulira kuopa mulungu, akuna kuti mbandakucha wakumawa udzagwera iwo, akuti kufikirana dzuwa litawala, akuti mmawa opanda mitambo. So of course ndangopanga translate kuchizungu kuchiya mwerenga nokha pamene chifukwa kuti kuchewa kusana apange bwino sana masule bwino ponena kuti akuti kudzafikira kuwala koti mbe mmawa opanda mitambo, meaning to say kuti iweyo ndiwe mwana wa mulungu. Nthawi imene umatembenuka mtima ndi nthawi imene uli pano imakhala yosiyana chifukwa knowledge yako imanka ikukula. So verse yathu yomaliza ikhale Miyambo kutsendera kuna kuti akuti koma Miyambo 4:18 komanso 19, koma mayendedwe aolungama akunga kuninga kwa mbandakucha kunkabe kuwala kufikira usana oti mbe, njira yoyipa ikunga mdima sadziwa chimene chiwamphunthwitsa. Kutsendera kuna kuti pamene tili a Khristu timayamba ndi kuzindikira zinthu pang'ono then timakula mu moyo wathu wauzimu. Chilichonse chimayamba kuonekera bwinobwino, timaona zinthu nkachizilezire then timayamba kuziona zinthu monga mmene zilili. Chifukwa kuti dzuwa lakwera kuwala kwamba kuonekera, so aonde mayendedwe aolungama. Njira ya mulungu akuti pamene njira yoyipa ikunga mdima sadziwa chimene chimphunthwitsa. Akuti nzeru
Miyambo 2:16 nzeru idzakupulumutsa kwa mkazi wachiwerewere, kwa mkazi wachilendo oshashalika ndi mawu osiya bwezi la ubwana wace nayiwala chipangano cha Mulungu wace. Nzeru idzakuyendetsa mnjira ya anthu abwino kuti usunge mayendedwe aulungama, pakuti owongoka mtima adzakhala m'dziko angwiro nadzatsalamo, koma oyipa adzalikhidwa m'dziko achiwembu adzadulidwamo. Nde njira ya Mulungu pamene akuna kuti munthu umaphunzira pang'ono-pang'ono kufikirana ukazindikira knowledge yako ikakula, ukamuzindikira Mulungu umaonano zinthu ngati masana osatinso ngati mbanda kucha ayi, chifukwa ndi mmene munthu adayikidwira. Ndifake mufanizo mujati kuona kuti koyambirira akumpatsa treatment yogwirizana ndi condition imene ali, then akumusiya kumene kuja kuti akhale bwino mpaka nadzampeze ali bwinobwino atachiritsidwa atapoletsedwa. Ndi zomwezo zimene Paulo akuna kuti atatipatsa chikole adzatipatsanso chitsiriziro cha chikole chimene Khristu adapereka, deposit imene anapereka. Chifukwa chani? Chifukwa kuti tidakali m'dziko lino chifukwa tidalandira chikole, koma ifika nthawi ena kuti chilichonse chikupita kumapeto, palibenso chifukwa chona kuti atisungirenso osatichotsera zoyipa zonse zimene zili mkati mwa ife makamaka mayeso zokumbukira zimene zimakhala pasowo pathu. So zikachotsedwa zonse, Khristu akupanga perfect mpingo. Inu ndi ine tikakhala okhulupirika tikugalandira nawo chinthu chimene chichi, kuna kuti tikakhale amphumphu pamaso pa Mulungu, akuti opanda banga kapena ngati kuti sitidachimweko chiyambire. Ndi chifukwa chake kuna kuti nzeru imene ndi Khristu Yesu adzatipulumutsa ku mkazi wachiwerewere kapena ku mpingo wachinyengo kapena kuti ku ziphunzitso zimene ndi zachinyengo zimene Satana njerekezi wazika mu mpingo wa Mulungu. So kwa leroli ineyo ndimire pamene papa. So sindikudziwa ngati pangakhale kafunso kande